puerta, escuchá cómo suena. Mira, 590 caballos tiene esta Ferrari 458. Ahí está el tablero, mirá lo que está belleza. Y la vamos a escuchar ahora. A ver cómo suena esto. Oh, tremendo. Una cosa de loco. Y esto nada más lo tenés en Shell, es increíble. Yo sé, Pela, que vos te gustan las cosas japonesas, pero esto va. Bueno, a ver. Estamos en Uruguay.